Ang norokno soino kubui kok sao. Ani kok khnawi ano rohornai no puito khlainai borok bo mothangjak plaikha. Bo bus thumjak dia tamo khe bo thwinani lama barei thangnani lama o sokpaikha. Ang borok no mothang plaio borok tei komor plaigla phiya khoroksa phano borok no ani yakni segui langdui mangla. Phiya ano mannai rokle langma simano tei subrayung bai bo kha phurjago. Tamo khe ano keplenai rokle sakni se hamya khlaio. Ano naislenai rok thwinano se hamjago. Tamni hunba kaitor chungsano aswk hamjakmani bagui bini songdari sajla no rohorkha. Bini o sajla no puito khlainai borok bo komor yawi mothangjak plaimana tei khe kaitor bono rohorkha. Sajla no puito khlainai borok bo mothangjak plaikha. Phiya sajla ni kok khnaiya wngnai borok bo mothangjak kaitor bono jolijak plaigui tongnai. Dogar kesep tei habdi tamni hinkhe morki lamani dogar wngkha kuwar lama bo kotor haikhe borok kwbangma no abo tei himo. Norok no yasaknai borok bo ano bo yasago. Phiya ano yasaknai borok bo ano rohornai no bo yasago. Sagui thangnai chamungni bagui ta tangdi muthang plainai chamungni bagui se tangdi. Borokni sajla se abo tei chamung norok no rwnai. Tamni hinkhe bupha kaitor aboni bagui se bono mare buoi rwo. Ani bahan chanai borok ani thwi nwngnai borok bo mothangjak plaikha. Haikhe ang bono paithakni salo mwthangui tisanai. Jisu borok no hai hinui sakha ang no mwthangnai chamung ani thani phainai borok bo ukhui plaigla. Phiya ano puito khlainai borok bo twi kang plaigla. Phiya ang rwmani twi no nwngnai borok bo tei twi kang plaigla. Ang rwmani twi bini bisingo twimuk chwraung rwui bono mwthang plainai. Borok twi obo ukhui plaigla twi bo kang plaigla salbo borok no khampra rwui mangla. Mungsa hop hop kutuk bo khampra rwui mangla. Tamni hinkhe achukthaiyong kwcharo tongnai a mera bwsa bose borok no twimuk kwthang bwkhak tlangnai. Kaitor se borokni mokolni joto muktui huoi rwnai. Khoroksa phano thwilangthung hwnui ang naiya hwnui subrayung sao. Haikhe bwkhak kiphilui thangsidi. Jisu hai hinui saka aw ang norok no okok sao ani bagui bo kothoma kahamni bagui bo nokhuk takho bukhuk buma bupha cherai khonai tei kheto panthor khibinai borok bo o molo aboni slai phano kwbangma mannai. Bo sarani bara nokhuk takho bukhuk buma cherai khonai tei kheto panthor mannai. Aboni loge sabo satokjaknai phiya phainai molo bo mothangjak plainai. Jisu bono hai hinui saka angno lama angno kubui angno langma ani bisingtwi phaiyakhe khoroksa phano aphani oro phaiui manya. Elembagao mothangjak plainai kok tongna hwnui norok abono cherui nailaio. Aile o elembag se ani bagui saki rwui tongo. Kwplai ongnai rok abo hairi kuphur kan rwjaknai. Ang borokni mungno langma bijabo huoi rwklak. Ani aphani bwskango tei bini swari rokni bwskango borok ani borok se hwnui gwasinai.